Aku punya ide. Ikutin aja. Kita buat slime dulu. Pakai clay. Taruh clay di mangkuk dan taruh air. Tinggal di blend saja. Oke, cairnya tuh sampai kayak gini. Sampai dia kalau diangkat jadi padat. Kalau ditaruh, dia jadi cair. Oke. Lalu tambah sabun. Blend lagi. Oke guys, slime-nya jadi. Apa ini? Laci ya? Oke, karena slime-nya udah jadi, kita langsung ke idenya. Kita butuh plastik slime-nya, clay-nya. Dan siapin nanas. Ini nanas. Tempelin plastiknya di sini. Lalu masukin slime yang sudah dibuat ke dalam plastik ini. Masukin. Ini udah masuk, ini tinggal dilem begini, oke? Ditutup ya, oke? Kalau udah begini, ini dia hasilnya. Tuh. Enak banget. Silakan mencoba. Terus ini sisanya boleh kalian simpan di rumah ya. Bye-bye.